Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, ali ye a moyi le, i ka a fo meŋ ye ko Minister of Information, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Ismaila Ceesay ti. A fintita ka diyaamu ka a tandi ko KMC, Kanifing Municipal Council, i la mayor meŋ be jee, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Talib Ahmed Bensouda ti, wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara dookuwo la KMC. Ate ye a tandi ko President Adama Barrow le moo ti meŋ ye a loŋ ko a be dookuwo la KMC de, Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ de. A ko KMC meŋ ye a loŋ ko wo le mu Kanifing Municipal Council ti, wolu ka i la naamoo taa i ka a dii jumaa la, wo le mu KMC ti. Saayiŋ KMC maŋ tara dookuwo ke kaŋ itolu ye wo dulaa ɲiŋ to. Bari m baadiŋolu, ɲininkaaroo be daameŋ na, fo KMC, Kanifing Municipal Council, niŋ bankudiŋolu ye naamoo taa i ye a dii i la, fo naamoo ɲiŋ mansakundaa buka feŋ soto jee baŋ? Because mansakundaa ka feŋ soto wo naamoo ɲiŋ kono le de. Bari minister faŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Doctor Ismaila Ceesay ti, ate le mu ɲiŋ haaji bee, wo diyaamoo to meŋ ye a loŋ ko wo le mu local government ti. Minister be jee le meŋ ye a loŋ ko wo le mu Minister of Local Government and Land, Minister Hamat Bah, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko ate la dookuwo le wo ti. Bari ite la dookuwo meŋ ti wo le mu media ti, information o aniŋ dulaalu to. Bari ite la dookuwo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko wo le be marariŋ KMC la, Kanifing Municipal Council la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ mansakundaariŋolu la kuwo ti. Wo le tinna m baadiŋolu Gambia, ali na wuli na dookuwo ke, i ye i samba daameŋ na, wo dookuwo ɲiŋ ke, a ɲanta a ke la ɲaameŋ na. Daameŋ maŋ ke i la dulaa ti, kana i daa bula jee meŋ ye a loŋ ko a bi naa ke la mantooroo ti. Woto, because ɲiŋ kendiŋo i ka a fo meŋ ye ko Ismaila Ceesay, m baadiŋolu, m be a la diyaamoo naati la naŋ meŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ ka a tandi ko Kanifing Municipal Council i la mayor meŋ ye a loŋ ko wo le mu Talib Ahmed Bensouda ti, a be dookuwo, wo maŋ tara dookuwo la wo dulaa to, because dulaa le mu meŋ ye a loŋ ko jee maŋ tara dookuwo kaŋ. A ko wolu ɲanta meŋ support la wo le mu President Adama Barrow ti, ka a tandi ko President Adama Barrow le moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le be bankudiŋolu ye, wo le lafita bankudiŋolu la pour ka dookuwo ke. A tandi ko naamoo meŋ ye a loŋ ko wo le ka joo, wo naamoo ɲiŋ i ka a ke mintoo le, woto naamoo ɲiŋ ate faŋo ɲanta sii la le a ye a faŋ ɲininkaa kumakaŋo ɲiŋ na de. Because naamoo meŋ ye a loŋ ko a ka joo, naamoo ka taa mansakundaa le kaŋ, mansakundaa ka doo murundi moolu kaŋ mennu ye a loŋ ko wo le mu KMC ti, Kanifing Municipal Council la. A maŋ ke ko Kanifing Municipal Council ka kodoo bee soto, mansakundaa faŋo ka feŋ soto kodoo ɲiŋ kono meŋ ye a loŋ ko wo le mu naamoo ɲiŋ ti. Woto niŋ ate be ɲininkaaroo la, a ɲanta sii la le a ye a faŋ ɲininkaa wo kumakaŋo ɲiŋ na baŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ ti Minister of Information, i ka a fo meŋ ye ko Ismaila Ceesay. Because Ismaila Ceesay ɲanta a loŋ na le a dookuwo mu muŋ ne ti, aniŋ a la dookuwo maŋ ke meŋ ti. Woto meŋ na dookuwo mu muŋ ne ti, moo wo moo niŋ i la minister bundaa le mu, niŋ kibaaroo la kuwo le mu, ate ɲanta finti la a ye kibaaroo la kuwo ɲiŋ taa a ye a fo. Bari Kanifing Municipal Council la dookuwo ɲiŋ kono, ate maŋ ke Minister of Land ti, meŋ mu wo ti wo le mu Hamat Bah ti, wo le ɲanta finti la ka diyaamu kuu doolu la meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ. Woto m baadiŋolu, m be audio ɲiŋ naati la le naŋ meŋ ye a loŋ ko m be i lamoyi la aniŋ hakkiloo la, m baadiŋolu, n kana i lamoyi. A kana doolu faŋ ka budunkoolu faŋ buka a kalamuta. Bari you need to also take whole KMC accountable. I maŋ tara i la dookuwo la in bunduŋ. Because ŋa a moyi i ka a fo ko the community, the government, KMC maŋ, ŋa noo miŋ je. They're not doing their job. And the people of Bundung must know jumaa le ye hati, jumaa le be i la kuwo to, wo lom president ti. KMC, they're not doing their job. Because the shop owners, they pay their KMC fees. Bari mbalitoo juubee ka faydinkoo kono ɲaameŋ. I buka KMC. Where is KMC? Ile? That's their job. Yoo, ali si yamfa n ye, n na audio kuntuta le. Saayiŋ, niŋ ntolu fanaŋ ko niŋ ɲinnu be beŋ na platformolu to, ŋa tara Sonko la, ŋa tara ɲoo neŋo la. Ali ye a loŋ Gambia diŋ jelu le be discourage la saayiŋ. I ye discourage i la mansakundaa meŋ ye i mara, a maŋ tara kuu ke kaŋ, a be tiɲaa kaŋ. I ye discourage fanaŋ opposition la karoo la. Saayiŋ i be taa la mintoo le? Ntolu le ɲanta hope dii la Gambia diŋolu la. Ntolu meŋ ye a loŋ ko m be soolariŋ saama la. Ntolu meŋ ye a loŋ ko ŋa saama le je. Ntolu meŋ ye a loŋ ko ŋa bankoo la ɲaato taa le je. Meŋ be bankoo tiɲaa kaŋ, i be bankoo la ɲaato taa tiɲaa kaŋ, i be Gambia diŋolu la ɲaato taa tiɲaa kaŋ, i be Gambia diŋolu la baluwo kasaara kaŋ. So niŋ ntolu ko ntolu be beŋ na wo la, wolu ye a je le ko wolu saayiŋ feŋolu bee le kasaara. Itolu ko ŋa naa ŋa beŋ platformo to, ntolu niŋ itolu ka ɲoo neŋ. Is that mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko m be hope le dii kaŋ Gambia diŋolu la? Surtout ntolu la opposition la side. Is that politics? Politics is about the country. Muŋ ne maŋ samba noo ɲaato, muŋ ne be a tinna ŋa taa ɲaato? Feeliyoo be mintoo le, aniŋ dadaaroo ɲanta ke la mintoo le. It's better ntolu we share our ideas. N na bankoo ɲanta ke la ɲaalii le saama, niŋ ntolu naata. This is what we need. Ka wo laahidoolu taa, ka wo kumakaŋolu taa ka a dii Gambia diŋolu la. Wo Gambia diŋolu ye hope soto ntolu la karoo la. Because ɲinnu maŋ hope dii le. Ɲinnu ye i stress le, i ye i discourage le, i ye i tiɲaa le. Saayiŋ moo meŋ be moo tiɲaa kaŋ, nte ka n na time o waste. Instead of ŋa idea dii samba naŋ meŋ ye a loŋ ko ntolu la saama, ntolu la ɲaatotaa, ka hope dii le, ka i laahidindi, itolu fo ŋa a loŋ ko tooɲaa lem, niŋ ɲinnu siita, i be ɲiŋ ne samba la naŋ. Ɲiŋ niŋ ɲinnu siita, m be bo la ɲiŋ situation o kono, m be bo la koleyaa kuwo kono, m be bo la kurantaŋyaa kono, m be bo la boorintaŋyaa kono. N na siloolu bee be dadaa la, n na baluwo be sooneyaa la le. Ntolu le ɲanta wo fo la, anduŋ a be ke la ɲaadii le. Anduŋ muŋ ne ye a tinna a maŋ ke noo bii? Muŋ ne ye a tinna bii tiɲaaroo keta? Muŋ ne ye a tinna bii baluwo maŋ sooneyaa? Ntolu ɲiŋ kumakaŋ fuloo dammaa ŋa wo le soto. Mansakundaa meŋ be siiriŋ, muŋ ne ye a tinna n na kuwolu koleyaata? Muŋ ne ye a tinna n dunta koleyaa kono? Wo le be ntolu bulu. Aniŋ niŋ ntolu siita, m be koleyaa bondi la ɲaadii le? Gambia diŋolu ye wo moyi. Because ɲinnu te a fo noo la. I be daameŋ, i lafita ntolu niŋ itolu ye taa bantabaa to ŋa sonka. Muŋ na Sonko bambaloo ka kanoo baŋ ne. So, mennu ye a loŋ ko saayiŋ, mennu be ntolu kooma, mennu ye a loŋ ko karte fayilaalu, saayiŋ i be mintoo le juubee la. Niŋ ntolu be Sonko kono platformolu kono. Moolu mennu ye ntolu tiɲaa, ntolu ŋa time o soto pour ntolu. No. Ntolu ɲanta itolu jaabi la meŋ na, wo lem bankoo la kuwo ti. Niŋ i ye a noo i ye ntolu neŋ, niŋ i ye a noo i ye m baalu neŋ, niŋ i ye a noo i ye m faalu neŋ. No, n denta meŋ na, ntolu be wo le fo kaŋ, n na ɲantoo lem fanaŋ. Niŋ i ye n tiɲaa, m be a fo la le ko i ye n tiɲaa le. Niŋ i feelita, m be a fo la ko i feelita le. Niŋ i ye tapaleyaa ke, m be a fo la ko i ye tapaleyaa le ke. This is what we need. Wo lem politikoo ti. Bari itolu bee le be i faŋ neenee kaŋ. Itolu bee le be i faŋ neenee kaŋ. N ko, meŋ na koraŋ ko, itolu be palaasoo meŋ to bii, doolu le be nuŋ jee bii. Bii wolu la kuwo maŋ sooneyaa. Bii, wolu la kuwolu maŋ sooneyaa. Bii wolu ye bankoo la seeroo je le. Bari itolu bi jee le bii, i maŋ bankoo la seeroo je de. I maŋ a loŋ ko bankoo koleyaa le bi jee. Because i be a suuɲaa kaŋ, i be a tapaleyaa kaŋ. Niŋ i be wo kono, i buka a loŋ de, bari i be bo la jee le fanaŋ. Wo ye a tara i ye bankoo tiɲaa, i ye i faŋ tiɲaa. I maŋ a je kunuŋ mennu bi jee, mennu be tapaleyaa la kunuŋ, bii i bota jee le, i be koleyaa taji kaŋ, ko ntolu be koleyaa taji kaŋ ɲaameŋ. Ɲinnu fanaŋ meŋ bi jee, itolu fanaŋ be miŋ na, niŋ ntolu be kata la groupe kiliŋ one day. Bari ntolu meŋ be meŋ ɲini kaŋ, wo lem ŋa i la palaasoolu taa, ŋa Gambia diŋolu dahandi. Gambia fanaŋ ye taa ɲaato. Niŋ ntolu ŋa a moyi bankoo ka taa ɲaato, a ka ntolu faa niikuyaa la. Niŋ ntolu ŋa a moyi banku koteŋolu be niikuyaa la. A juubee, Senegal mansakundaa naata saayiŋ saayiŋ. Saayiŋ saayiŋ, i be baluwolu sooneyaa kaŋ, i be baluwolu jindi kaŋ pour baluwolu sooneyaa Senegal diŋolu bee. Bari Ousmane Sonko niŋ Diomaye ɲolu, Pastef, i dunta situation o meŋ kono, ŋa a bee je jaŋ. Hani i taata press conference ke la, i ye i bula i nooma, i ye i janjaŋ. Ka duŋ i la bureau kono, ka feŋolu bee taa, ka computerolu bee, ka bureau tas. Senegal ko non, ntolu te duŋ na fitinoo kono. Wo bee Macky Sall be a ke kaŋ pour bankoo ɲiŋ ye maamaŋ. Because niŋ bankoo maamanta, bankoo maamanta, a ye semboo soto le pour ka sii koteke. A miira wo luwaa be Senegal le. State of emergency rek a ye continue. A be wo le ɲini kaŋ, Senegal ko non. Ntolu niŋ ite te kele la. Ntolu niŋ, non. Politikoo doroŋ. Politikoo doroŋ. Bii i maŋ bo baŋ? Ŋa wo je le. Why can't we take note of that? This is an experience. Wo le ye a tinna pour ntolu te soŋ na ŋa duŋ wo situation o kono. Wo le ye a tinna nte la kunuŋ diyaamoo, n ka ɲiŋ fannaa le fo. N na politikoo fannaa, nte be wo le fo kaŋ. Niŋ i ye a loŋ ko jusoo te samba la, a te ɲaatotaa samba la naŋ, kana jusoo samba naŋ jee. A maŋ feŋ nafaa faa. Kamfaa, niŋ i ye a loŋ ko jaŋ, nte la kamfaa, niŋ ŋa kamfaa be. Kamfaa, niŋ i kamfaata kuwo la, i be duŋ na kono, surtout bankoo la kuwo la, i miira. Saayiŋ niŋ nte la ɲiŋ kamfaa be muŋ ne samba la naŋ? Nte be kamfaariŋ, tiɲaaroo meŋ be keriŋ. Niyo be kuyaariŋ, tiɲaaroo meŋ be keriŋ. Woto, ŋa diyaamu, m be wo dulaa meŋ taa la, m be wo taayimindiŋo meŋ waste la. Ŋa n na ɲaatotaa fo baŋ, n ɲanta ke la ɲaato ɲaadii, aniŋ feelio meŋ be keriŋ. But I will not waste my time ka a fo kaari baamaa teŋ, kaari faamaa teŋ, kaari teŋ, kaari teŋ. Let us not, ntolu ɲanta ka wo avoid. Let us stay away from that. Ɲinnu lafita ka ntolu dundi wo situation o le kono. Puru ntolu niŋ itolu ye tara Sonko la platform to, ŋa ɲina Gambia diŋolu, ko itolu ɲinata Gambia diŋolu la ɲaameŋ. Ntolu opposition, should we accept that? No. Then we are putting Gambian people also into a funny position. Wo maŋ ke politikoo ti. Ɲinnu ye moolu meŋ tiɲaa, ntolu be wolu moolu kono le. Moolu meŋ niyolu be kuyaariŋ, ntolu be wolu kono le. Saayiŋ ntolu ŋa muŋ ɲaato, ŋa muŋ time le soto puru Sonko, ŋa muŋ time le soto puru ɲoo neŋo? Be pare ntolu miiroo le be ntolu bulu, idea le be ntolu bulu, ntolu be idea le ɲini kaŋ. Bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, bankoo ɲanta taa la ɲaato ɲaameŋ, niŋ ntolu naata. Ɲinnu be bankoo tiɲaa kaŋ, ŋa ne ŋa a fo Gambia diŋolu ye puru i ye muɲoo niŋ sabaroo taa. Ŋa meŋ je tibaabu duu, meŋ ye a loŋ ko meŋ ye itolu samba ɲaato, fo ntolu Gambia diŋolu borita naŋ naata sii jaŋ, wo le ye nte samba naŋ jaŋ, wo le ye moo doolu samba naŋ jaŋ. We learn from here. Ŋa taa kotoke ŋa a yitandi Gambia diŋolu la. Because jaŋ ɲaato taa baa le be jaŋ, waati waati ite ye a loŋ. Wo ɲaato taa ntolu fanaŋ be soolariŋ wo la Gambia. Hani Gambia maŋ ke noo ko jaŋ. Bari n si wo idea samba naŋ, ŋa ɲoo siyaa idea la, ntolu la bankoo be ke la ɲaa ne. And we spread it. That is something meŋ ye a loŋ ko a be hope dii la Gambia diŋolu la. Bari nendiroo a ka hope le dii jumaa la? Fitinoo a ka hope le dii la? Ali bankoo ɲiŋ juubee. Ɲoo faa meŋ be ɲiŋ bankoo kono. Ɲoo faa meŋ be ɲiŋ bankoo kono. Baluwo fanaŋ maŋ sooneyaa a kono. Kuraŋo maŋ sooneyaa a kono. Booroo maŋ sooneyaa a kono. Siloo maŋ sooneyaa a kono. Education maŋ sooneyaa a kono. Bii, moo meŋ niyo toorata, muna wo ye time soto puru Sonko baŋ? Wo le ye a tinna nte ka a fo ali ye ko, I have to come back and clarify more. Wo le nte la diyaamoo kunuŋ ka a fo ko, ali ŋa a bula, surtout ntolu oppositionolu. I kana ntolu dundi a fitinoo la. I kana ntolu dundi a Sonko la. Ntolu niyolu le be kuyaariŋ. Ntolu balafaa le warata. Ntolu balafaata bii. N balafaata n faŋo la, n balafaata Gambia diŋolu ma. Muna moo meŋ ye a loŋ ko balafaa be baloo kono, balafaa be hakkiloo kono, i balafaata Gambia diŋolu la. Muna ite be ɲaato Sonko waatoo soto la le baŋ? Nendiri waatoo soto la le baŋ? No. Moo meŋ feelita, wo le be kamfaariŋ. Itolu feelita le, i be kamfaariŋ. I maŋ a je hani Barrow faŋo naata dulaa to a maŋ moo je. A ye kamfaa. Ali ka ɲiŋ Barrow la diyaamoo bee meŋ je, niŋ a maŋ moo je a ka kamfaa le. Waati doo bi jee le a si a miira ko Ousainou Darboe le ye a tinna moolu maŋ naa. Muŋ ne ye a tinna Ousainou Darboe ye moolu bulata a nooma? Muŋ ne ye a tinna Ousainou Darboe ye moolu soto kooma? Ate meŋ ye bankoo mara, moolu ɲanta taa la ate le kooma. Bari wo to Gambia diŋolu soolata meŋ na, a maŋ wo le dii le. Ɲiŋ advice ɲiŋ i maŋ wo le dii a la, i maŋ wo le fo a ye. Ɲiŋ advice ɲiŋ i maŋ wo le fo a ye. Muŋ ne ye a tinna moolu bulata ɲiŋ Ousainou Darboe kooma, ite ka meŋ kajafi ke? Because a buka kajafi kenseŋ ke de. Hani de. Niŋ moolu maŋ bula nuŋ Ousainou Darboe nooma, a te Ousainou Darboe jalayi la. Ali si wo loŋ, politikoo le be keeriŋ. Niŋ UDP la population maŋ tara siyaa kaŋ, i la supportersolu maŋ siyaa kaŋ, Barrow be a ɲaa kaasi la nuŋ. Niŋ sa tara UDP be jii kaŋ duuma, Barrow te Ousainou Darboe attack la, a te UDP attack la. No. Bii niŋ UDP be ko Mai Fatty la party be ɲaameŋ, waraŋ Ismaila Ceesay la party be ɲaameŋ, Barrow te a ɲaa soto la to attack UDP. This is what every moo wo moo fanaŋ ɲanta ka ɲiŋ ne loŋ. This is politics. Of course. So a be dewundiŋ ne moolu faŋo ka bo ate yaa, ka naa ka kafu UDP ma. So why are they not advising Barrow? Muŋ ne ye a tinna? Aniŋ mennu ye i dahaa, i maŋ diyaamu, wolu faŋo siyaata. Mennu ye i dahaa NPP la. Je, fo ate faŋo ye NPP la ɲaa soto le baŋ? NPP. N ko a ye Yankuba Dabo, n ko meŋ ke, niŋ feŋ wo feŋ ka a daa fo Yankuba Dabo la, n ko nte te wo danku la, diŋ kendoo. N ko a ye, West Coast nkoolu ye kartoo fo a ye, m be i la kartoo fo a ye ɲaamoo kono de. Yankuba Dabo, West Coast nkoolu ye kartoo meŋ fo a ye. Billahi wallahi tallahi, West Coast nkoolu la kartoo fo a ye, i maŋ nimisa. N ko a ye Dabo Jula. N ko a ye i naata dookuwo meŋ na, wo dookuwo i be wo le la de. Anduŋ wo dookuwo, i ye wo dookuwo noo faa le. Kabiriŋ waatoo meŋ na i ka musoolu la taabuloo sey, ka martoo taa, ka a bee napu napu, ka a bee fayi. Biriŋ Dabo Jula funtita, a stopta de. Anduŋ a maŋ a fo ko NPP nka, a maŋ a fo UDP nka, a ko le West Coast musoolu. A ko le West Coast musoolu. Ali moo dahandi jana, moolu faata NPP la, ali moo dahandi. Ka a ye moo dahandi. Maa loŋ muŋ ne mu atolu la problemoo ti. Buwa Fofana, ŋa a la kumfaa meŋ loŋ, n ka a ye jata muta jatoo, njambaaroo. La ilaha illallah. Fo m be bii meŋ kono, moolu be duŋ na UDP kono. Ali ŋa sii. Alamaa subhanahu wa taala ntolu bee neesi 2026 la. N ko nte ɲiŋ moo doo, nte buka paree puru ka wolu la kumoo faŋo jaabi faŋ. Bari feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be nte maa la ɲiŋ forumoo kono, ali a sindi n na bokisoo kono. Because feŋ wo feŋ be bii, i ko i be NPP le, bii palaasoo be ite buloo kono. Nte ŋa a loŋ ne fo ali la buŋo kono, duŋ ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ ne, ŋa a loŋ. Haa. Ali feŋ wo feŋ be nte maa, ali a kindi n na bokisoo kono. Haa. Ali a kindi n na bokisoo kono. Nte munta n faa la koridaa kono de, nte maŋ ke dinta kiriŋ ti. Nte lafita le n taaɲaa niŋ n naaɲaa suuna, duŋ n lafita le ko niŋ n be, hani niŋ n diyaamuta, moolu si a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, i si kiliŋ kiliŋo tomboŋ n na diyaamoo kono. Bari niŋ ite keta i faa la, i buka i fo kumoo faŋo loŋ. I ye a fo daa wo daa a ka tiɲaa le. Anduŋ i buka i taaɲaa niŋ i naaɲaa loŋ. Ɲiŋ Ousainou Darboe be UDP patiyo, ali be wo je la de. Ntolu muruta n faa la pati le kono. Kabiriŋ n taata ŋa a loŋ ko n maŋ tara kala kaŋ. Kabiriŋ n taata ŋa a tara n maŋ tara kala kaŋ. Nte maŋ wuluu jamfaa koridaa kono, n maŋ wuluu jamfaa suu kono, n duŋ maŋ tara jamfaa saatee kono fanaŋ, n maŋ tara jamfaa kaabiiloo kono. Jamfaa kafoo nte tara noo la wo kono. Kafoo meŋ ye a loŋ ko kabudi kabudi kafoo. Haa, kafoo meŋ ye a loŋ ko maŋ lafi dookuwo la. Kafoo meŋ ye a loŋ ko maŋ lafi dookuulaa la. Fo kuŋ kiliŋ interest laa le bi jee. Nte te wo tara noo la wo kafoo kono. I maŋ a je n na tooɲaa kafoo le kono. Kere kafoo, wo le mu UDP kafoo ti. Haa, n ko nte wo saayiŋ, nte wo be a enjoy kaŋ. Wallahi, ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa tentu. Ŋa Subhanahu wa Taala tentu, tuma meŋ na Mansa Tallaa ye n bondi jamfaa kafoo kono, kabudi kabudi kafoo. Ŋa UDP tu ɲaameŋ, ŋa a tara wo le ɲaama. Kayira kafoo, moo bee keta baa kiliŋ, faa kiliŋ ti, moo bee be friendlyriŋ, i maŋ kabudi kabudi loŋ. Bari Alpha Soobee be ɲaato, Baaba Ousainou Darboe. Wo le naŋ nte ŋa, wo le naŋ n ka a ye ko hakoo bondi n ɲe. Haa. Wo le naŋ ŋa a fo a ye. N ka a ye hakoo bondi n ɲe. Muŋ ne mu ate la problème, ate fata la moolu la. Feŋ wo feŋ be wo ye bondi la Aunty Maima Darboe kamma, a si n na bokisoo kono. Nte taata n faa la koridaa le kono. Woto ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, tooɲaa kesoo banta baa. Haa, Yaa Doosi ŋa ali kontoŋ, Ablaye wolu. N ka a ye n faŋo la dindiŋolu, ŋa minnu too fo, n maŋ minnu too fo, ŋa ali bee le kontoŋ, tooɲaa kesoo banta baa, musoolu baa, n ka a jata muta jatoo. N faŋo la dindiŋolu. Jeneba, n ka a ye n faŋo la dindiŋolu, ŋa mennu kuluu. Ŋa mennu kuluu politikoo la. Mami Yaabo, Jeneba Maroŋ. Tooɲaa, moo maŋ ɲaŋ na ka balaŋ tooɲaa la. Kabiriŋ ŋa i tu jee n taata. Muŋ na n na dindiŋolu, i maŋ a fo n ɲe ko n na keebaa, muŋ na i maŋ muru naŋ. Nte te balaŋ na wo la ko. Kaatu hadamadiŋo, hani i diŋo niŋ a ye tooɲaa fo i ye, i laa a la. N ka a ye n na dindiŋ kendoolu, ali ye faratoo muta kapati. Ali ye faratoo muta katap. NPP maŋ palaasi to jee, duŋ tooroo meŋ be jee saa wo labanta le. N ka a ye Banna Faati, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi, UDP bureau. Faraadu saatewo kono, ŋa ali bee tentu ka ali bee jayi, Kemo, n na kiyaamaandi baa Sirifu Njaay. N ka a ye ŋa ali bee kontoŋ, n ka a ye jata muta jatoolu, Mariama Sibo ɲolu, fondinke jata muta jatoolu mennu be faraatoo kono, i be siiriŋ, i be tenkundiŋ tek, i ko i be faariŋ ko jiibatoo, n na Kadi Daraameolu, ŋa ali bee tentu ka ali bee jayi. N ka a ye n dee faari fadiraŋolu. Ali be siiriŋ, ali kuŋo be faariŋ ko jiibatoo. Haa, wo le mu de. Haa. Muŋ ne mu ali la problemoo ti? Ali la NPP kono meŋ ye a loŋ ko suluu saajiimaa le be jee, a be ali buloo kono jee, suluu saajiimaa le ka a fo haa, palaasoo le ye a tinna, wamba interest ndiŋo, wo le ye a tinna, nte Maima Darboe si tara wo kaŋ, fo nte maŋ laa Ala la sotoo la. Wallahi, hani niŋ a tara, bari nte ŋa a fo le. Nte ŋa a fo le, n ko hani niŋ a tara muŋ ne keta, nte NPP. Nte maŋ ke joŋ ti, kodi ka meŋ samba, nte maŋ ke wo ti. Moto ka meŋ samba, nte maŋ ke wo ti, nte maŋ ke jombutu kese diŋo ti, nte mu foroo fula diŋo ti, n bota foroolu le bala. Meŋ ye i muna Dumbutu Daaboolu le. Wo naata joŋyaa noo la. Dumbutu Daaboolu. La ilaha illallah. Hani fo nte Maima Darboe. Yee. N ka n kee wuluuɲaa ɲiiɲaa, n faŋ wuluuɲaa ɲiiɲaa, n maŋ konoto woro wula, nte meŋ ye a loŋ ko nte bota family kendoolu le bala. Haa? Mama konoto meŋ ye a loŋ ko, meŋ ye n faa wuluu, n ka a ye Kinta Kunda. Nte ko nte bota family kendoo le bala, nte te ke noo la joŋo ti. Nte Maima Darboe, ŋa Tuure Kunda maa, ŋa Kinta Kunda maa, ŋa Jamme Kunda maa. Nte ye a loŋ ko nte bota foroolu le teema ye n demu. Nte si ke noo joŋo ti, kodoo si nte jondiyaa, feŋo si nte jondiyaa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Dukare a ye Darboe niŋ junna kuta, feŋ feŋ be nte audio daa la Aunty Maima Darboe kamma, ka naa forum kono. A si n na boxoo kono. Haa, ŋa naa laŋ kenema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yaa, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ka kuma fo n ɲe, n ko nte faŋo, billahi wallahi tallahi, ka n baloo le faa. Kombo Sawtunkoolu ye Aunty Maima Darboe loŋ ne. Haa, dookuu kese wula ŋa wo le ke Kombo Sawtu kono, niŋ meŋ ye nte loŋ. Nte ka bo n kee la, n ka funti n kee la buŋo le kono. Dookuu kese wula Kombo Sawtunkoolu audio ka jamfa, i tuloo be n na le. Bii nte ŋa palaasoo taa, fo nte ŋa palaasoo seyi, Kombo Sawtu bee le ye a loŋ. Nte Aunty Maima Darboe yaa ne fo nte buka n paree, because dookuu kese wula ŋo n taata wo la. Haa. Dookuu kese wula ŋo n taata wo la. Niŋ i ye n je Kombo Sawtu kono, hani n presidentoo le naa Kombo Sawtu kono, niŋ i ye n je Kombo Sawtu kono, i te a fo la ko Aunty Maima Darboe mu kiyaawu maanoo ti. Haa. Hakalante n taata dookuu meŋ na. Haa, ŋa wo dookuu ŋa a maafaa de, Kombo Sawtu ye a loŋ ko jamaa de mayi. Niŋ foroyaa meŋ taata jee, wo foro diyaa, ntolu le funta Kombo Sawtu. Anduŋ feŋ wo feŋ be kuma fo la nte ma fanaŋ, wo te ke la Kombo South diŋ foroo ti, wo te ke la Kombo South, n te dookuu ɲoo ti, n be niŋ Auntie Maɲima Dabo loŋ. Feŋ wo feŋ be audio bondi la nte kamma, ndeysaan, nte te wolu jaabi la. Bari nte niŋ feŋ wo feŋ ye dookuu ke Kombo South kono, wolu bee ye nte Auntie Maɲima Dabo loŋ, nte mu moo siifaa meŋ ti, wolu ye nte loŋ ne. NPP n faata a la bii, n faata a la saama, n muruta n faa la koridaa le kono. Aduŋ kuu te wo baayi la. Feŋ wo feŋ ye audio bondi nte kamma, i ye a send n na box kono, bari ŋa a loŋ ko jamaa le mu. Haa, billahi wallahi tallahi, baa na ko, nte mu jula diŋo ti. Anduŋ baa na ko, nte ŋa maroo le loŋ, n wuluuta maroo le kono, n fuuta maroo le kono. Haa, nte maŋ ke moo marabaa diŋ ti, nte tara kese koyoo hani saayiŋ n ka wo le koosa. N lafita niŋ ŋa sadaa dii moo la a ye muta, nte maŋ ke sadaa mutabali butu kese diŋo ti. Biriŋ n taata n faamaa la koridaa kono, NPP luŋo te jee, n si a fo meŋ na ko kodoo dii n na ŋa taa moolu ɲini i ye. Kodoo bondi n na n ka taa kampeeɲoolu le, n niŋ Buwa Fofana. Haa, wo te ntolu kono, a ye duka Ala Dabo niŋ ɲiŋ moolu la kuwo to. Haa, nte muruta naŋ n faamaa la koridaa kono, aduŋ moo te wo baayi la. NPP a be ali buloo kono jee. Because kabiriŋ atolu ye a loŋ ko moolu faata ali la le. Bayiri parti le meŋ ye a loŋ ko jamfaa, ali dammaa le be ɲoo jamfaa la. Haa, parti le meŋ ye a loŋ ko ali la real politician-olu, ali ye wolu le kamfana, wolu na wolu ye i daa bondi ali la kuu to. Nte te tara la ka a fo ko, haa, ŋa tara jee n na interest kaŋ, nte maŋ ke wo diŋo ti. Ko nte ŋa a loŋ ko Ala Taalaa Mansoo meŋ ye saŋo niŋ bankoo daa, Ala le ka moo harijee. Ala ye nte harijee feŋ wo feŋ na, n be wo soto la le, a maŋ harijee meŋ na, n te wo soto la. Woto n te tara noo la parti kono, parti meŋ ye a loŋ ko i buka taa kuu. Ka a fo haa, daŋ ko ŋa n na interest soto jee to. Haa, wo le ye a tinna nte te bo la jee. Ala maŋ nte daa wo kamma, feŋ wo feŋ ka wele wele ɲiŋ forum kono. NPP, nte, n dammaa le ye ɲoo loŋ, ŋa a loŋ ne. Ali taata le ali siita, fo ali kamfaata, ali taata le ali kamfaata ali siita. Hani biroo faŋ ali buka naa jee. Nte maŋ ke joŋ ti, nte mu foro diŋo ti, niŋ nte ŋa n koo dii n buka muru. Niŋ a ye a tara kodoo le mu. Tentu nuŋ, billahi wallahi tallahi, ridoo niŋ fanta muluyaata, a domoɲaa maŋ kiliŋ. Nte la ɲiŋ ɲantaŋ buŋo, nte la ɲiŋ buŋ kotoo, nte la ɲiŋ siiraŋ kotoo, nte la ɲiŋ laaraŋ kotoolu. Billahi wallahi tallahi, moo te nte saŋ na, nte maŋ ke joŋ ti, nte mu foro diŋo le ti. Niŋ ali ye a kuma ko haa, Auntie Maɲima Dabo taata le, n batu ŋa taa a nooma, nte maŋ ke wo diŋo ti. N faata NPP la bii, n faata NPP la saama. Auntie Maɲima Dabo muruta n faamaa la partiyo kono, Kayira partiyo. Ayi, biriŋ n taata UDP, bari n ko ntolu bee ye a loŋ. Partiyo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke naafiki ti, anduŋ i maŋ kabudi kabudi loŋ. Ŋa UDP tu ɲaameŋ, ŋa a tara wo le ɲaama. I maŋ kabudi kabudi loŋ. Haa. Kabudi kabudi i maŋ wo loŋ, ko nte faŋo ndeysaan. N bala ka faa le faŋ. Nte Auntie Maɲima Dabo, feŋ wo feŋ nte loŋ Kombo South kono. Aduŋ Kombo South, feŋ wo feŋ be nte na, wo te ke la Kombo South diŋo ti. Wo te ke la Kombo South ka a fo meŋ ye a loŋ ko n niŋ i ye politikoo ke le, kaatu i ye nte loŋ ne. I ye nte loŋ ne de, dookuu kesoo le ŋa wo ke Kombo South, n maŋ moo toora, moo maŋ nte toora. Aduŋ hani bii nte dookuu ɲoolu, horomoo niŋ buuɲaa, wo le be n niŋ i teema. Nte dookuu ɲoolu Kombo South kono, horomoo niŋ buuɲaa, wo le be n teema, moo te a fo la ko, meŋ ɲiŋ fuuruŋ faara moolu, meŋ ka i daa fayi ntolu ma. N te juru te wolu la, n te wolu hati la, n te wolu danku la. Ali be ali la suluu saajiimaa meŋ na, ali tara wo la jee to. Haa, ali be ali la suluu saajiimaa meŋ na jee to, ali maŋ tara NPP, ali maŋ tara NPP saama, ali ka ali la interest, ali ka wo nooma. Ali bambaŋ wo la jee. Bari ali ye a loŋ kabiriŋ dipiteyaa kartee fayoo, area council kartee fayoo, fo dipiteyaa kartee fayoo, moolu faata ali la le. Haa. Moo kendoo bee ye kuntili UDP la, fo n be temboo meŋ to, a diyaamu, Alamaa Ala Taalaa Mansoo ye n sii 2026 la. Nte le ŋa a fo. Nte Auntie Maɲima Dabo, nte le ŋa a fo. Feŋ wo feŋ be a daa fayi la nte ma politikoo kono. Billahi wallahi tallahi, hadamadiŋo te i hakiloo la. Nte bii nte bota Kombo South, nte taata UDP, nte dookuu ɲoolu, feŋ wo feŋ duŋ horomoo niŋ buuɲaa le be n niŋ i teema, aniŋ saasaayaa, wo le be n niŋ i teema. Bari feŋ wo feŋ ka a daa fayi nte ma, n ko n te juru te wo, n te wo danku la. Feŋ wo feŋ ka ŋa taa NPP kono, n ko n te jaahaata la, kabiriŋ ntolu be seeloo teyi la. Atelu be muntoo le, ali faata NPP la, fo n ka taa doo nooma n ka i maanene. Bii niŋ wo le ko ka ŋa taa NPP la palaasoo la, n ko n te juru te atolu la le. Nte muruta n faa la koridaa le kono. Diŋo ɲiiɲaata a faayaa le. Diŋo faa la, niŋ i faa maŋ talaa kuu, i buka i fookumoo faŋo loŋ. Sakoo taaɲaa niŋ naaɲaa, i buka wo loŋ. Nte faa la koridaa, nte muruta wo le kono, a kuyaata meŋ ye a diyaata, nte muruta n faa la koridaa le kono, nte maŋ ke joŋ butu kese diŋ ti. Nte mu futuu musu kendoo le ti. Joŋo, kodoo buka nte samba. La ilaha illallah. Nte ka ŋaaɲa wuluu ɲaa Dumuto Daaboolu. N ka nte bota family kendoolu to. Anduŋ n keemaa fanaŋ bota family kendoo to. Nte la sili woorowuloo bee bota family. Nte ka ŋaaɲa wuluu ɲaa la. N baa Mbadi Bunka diŋo ti pire Jimansaar Mansakunda. La ilaha illallah. Nte Auntie Maɲima Dabo. Billahi wallahi. A ye i daa bondi i la kuu to. Haa. I daa bondi i la kuu to. Ntolu muruta n faa la suwo le kono. Anduŋ ntolu ka moolu mennu naafee, n na ali ɲaa ka i je le de. Haa. Ntolu ka moolu mennu samba, n na ali ɲaa ka i je de. Hani bii, hani kabiriŋ President Barrow ɲiŋ kumoo fo wo siyaŋ daama, billahi wallahi tallahi, a diyaamoo buka siyaa. Nte ŋa call meŋ receive, atolu ye sii. Meŋ ka taa la député carte fayoo, aniŋ mayor carte fayoo, wo le be tambi la ɲiŋ na. Haa. Wo le ye a tinna niŋ n diyaamuta waati wo waati, ntolu meŋ be tibaaboo to jaŋ, ali ŋa wakiili domandiŋ rek. Hani moo ye kuu rabaraba, i ye tract-indiŋ soto. Niŋ i ye a samba saatewolu to, i la saatoo to, waraŋ dulaa doo bi jee le, moo be i kafuɲoomaa bi jee, moo kendoo bi jee le. I ye a loŋ Gambia fanaŋ fo i ye moo kendoo soto de. At least a si senoo sooneeyandi. Doolu fele i lafita, moolu desperate le. Wo le ye a tinna n ko kunuŋ ko, nte ŋa meŋ je ɲinaŋ, ntolu la Fooɲi, because n si jee le fonoo. Mennu senoo, hani nte faŋo bota saatoo meŋ ko, mennu faamandinta senoo la, ɲinaŋ i ye senoo ke le. Senoo taata up because moolu bota naŋ Kombo, bota naŋ Jana, because they have no, i ye a je le ko saayiŋ, ntolu maani boo to, a be situationoo meŋ to, nte te a saŋ noo la, niŋ n ko m be depend na maani saŋo la doroŋ. Ŋa feŋ feŋ ke meŋ ye a loŋ ko m be a niŋ maanoo ɲaami la le, at least bii niŋ n kontota saama saama, ŋa kontoŋ feŋ doo la, wala ɲoo waraŋ, tibaa ɲoo waraŋ feŋ doo. Puru n na maani boo to n si a feŋ ke noo janniŋ samaa be baŋ na koteke, walla janniŋ samaa bi naa koteke. Moolu be wo le kono, senoo siyaata ɲinaŋ. Ntolu la moolu funtita naŋ ne ka senoo ke. Bari sene jooraŋo mancata baake le, a koleyaata le baake le. Wo le ye a tinna, moolu ka sila le. Bayiri Gambia le mu fanaŋ. Bari n si waci le. Niŋ i ye tract-indiŋ soto jaŋ, i si a rabaraba noo, i ye tractoo soto jaŋ. Dukare, i ye moo kendoo ɲini daa wo daa Gambia kono. Niŋ a maŋ ke, niŋ i maŋ moo soto i la saatoo kono, a dii dulaa doo to, wo bee mu Gambia le ti. Niŋ i taata bii, hani Gambia tractoolu, i ka taa le fo Casamance. Border to Jana. Wo bee because of muŋ? Hani bii senoo be keeriŋ. Moolu be raŋo to bii. N ka diyaamu teŋ ɲaameŋ teŋ. Wo bee muŋ ne ti? I ka taa i ye 10,000 spend i la kunkoo to. I ye 15,000 spend i la kunkoo to. Wo bee mu waciloo le ti. Anduŋ bii fanaŋ at least niŋ fii feŋo beteyaata, i buka boyi de. Hani i be a waafi la i buka boyi. Bari i be a waafi la mintoo le, Gambia kono le. I be a ke la ɲaadii, i be a domo la le. Wo le ye a tinna waciloo lem de. Ntolu bee si wacili ŋa domandiŋ domandiŋ, niŋ moo wo moo ye kafuŋ kafuŋ, i ye tract soŋo soto noo, i si a cii, i ye daboo ɲini, i ye a cii, a si ite maakoyi, i si Gambia diŋolu maakoyi. N ko niŋ i be senoo ke la fanaŋ, a maŋ ke free ti. Bari at least, moolu lafita ka senoo ke saayiŋ, i maŋ jooraŋo soto duŋ. Hani kodoo be i bulu, i maŋ tractoolu soto duŋ. Wo le fanaŋ, wo situationoo fanaŋ ne be Gambia. Bari i maŋ a je i ye meŋ ke ntolu la, tractoo 46,000. The most useless mansakundaa i ye meŋ soto Africa kono. Tractoo, niŋ i ye tractoo samba 46,000, i ka wo le joo ka a bondi pooroo to. Ali taa ali ye ɲininkaaroo ke. Wo nene maŋ ke West Africa kono, fo Gambia. Anduŋ niŋ i be tractoo bula la kuluŋo be fenkoo kono jaŋ, i ka muŋ ne fo i ye container kono? 1700, 1800, 1900 or 2000, doolu ka wo le fo i ye. Ka a bula container kono. N ka meŋ fo i ye teŋ, daboo daa ti jee. I ka a fo i ye 1000 something, 1500, 1600, 1700, 1800, 800. Wo bee mu kaccaalu ti. A tuta container tiyo le bulu. A be price o meŋ dii la. Bari 1000, wo i si i parendi wala ka taa santo. Look at that. I ye futa Gambia ka naa, you pay another 46,000. I ye m bula ɲiŋ situation o le kono. Jawara la jamaanoo free. I ye a je meŋ ko 5%, ŋa meŋ moyi fo tooɲaa lem, fo tooɲaa nte. 5%. I ye a loŋ wo is the smallest amount. Ɲinnu naata rek, 2023, i ko 46,000 every second hand tractor. I ye n dundi wo situation o le kono. So, ɲinnu naata ka koleyaa le samba naŋ, i maŋ naa ka koleyaa bayi. I be koleyaa le ɲori kaŋ bankoo kono. Ɲinnu ye koleyaa dammaa, i lafita wo le la puru bankoo ye tara situation o kono. Ɲinnu ka i doŋ ne, niŋ bankoo be koleyaa kono, niŋ moolu be koleyaa kono, niŋ banku diŋolu be toora kaŋ. I maŋ a je wala hani i ye accidentolu moyi, kuwolu ka ke, i te diyaamu la. Niŋ i ye security baliyaa moyi, i te diyaamu la. Niŋ i ye moolu ye kumboo kaŋ baluu kuwo la, i te diyaamu la. Niŋ moolu be kumboo kaŋ boori kuwo la, i te diyaamu la. Because ɲinnu ka kontaani le niŋ ntolu be tooroo kono. Fo ali maŋ wo situation o juubee ɲinnu bala le baŋ? Ɲiŋ mu mansakundaa meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a moyi Gambia diŋolu be toora kaŋ, itolu ka kontaani le. Bayiri itolu ye a je le ko itolu be meŋ to. Bari itolu fanaŋ be bula la ɲiŋ koleyaa kono le. I be bula la jee le. Aniŋ atolu fanaŋ meŋ ke noo. Bari ntolu le be wo koleyaa bondi la. Woto, Gambia diŋolu be meŋ kono. Niŋ Gambia diŋolu ŋa sii, niŋ Gambia diŋolu ye kacaa, ŋa jonkotoŋ Gambia diŋolu koto, ŋa i maana ne, i ye muɲoo niŋ sabaroo taa fo 2026. Wo le mu ntolu la opposition la dookuwo ti. Wo le mu ntolu la opposition la miiroo ti. Wo le mu ntolu la opposition la jeriɲaa ti. Ntolu time te ntolu bulu puru ntolu niŋ ɲinnu ye sii. fitinoo, itolu ye meŋ samba naŋ bankoo kono, ye meŋ sembentuyaa bankoo kono. Bayiri hani nendirilaalu, alifaa nendirilaalu, wolu ka taa State House. I niŋ president ka picture ke. I ko kaari taata State House. Moo nendirilaalu, the most useless people in the Gambia. Wolu maŋ feŋ wo feŋ loŋ, i kuluubaliyaata le, i maŋ feŋ loŋ, feŋ maŋ i loŋ, i maŋ feŋ nafaa i faŋo la. Wolu le ka taa sii ka moolu neŋ, i ye wo dammaa le loŋ. Hani i la saatoo to, niŋ i taata i ɲininkaa, i ko i nene ye maani bootoo faŋo le samba naŋ saatoo kono. Saatoo si a fo, ntolu faŋo faamata ɲiŋ na, n maŋ ɲiŋ loŋ. I maŋ baraka i la saatoo faŋo kono. Wolu le ka moolu bula moolu la, ka moolu neŋ, niŋ i pareeta i ye taa i niŋ president ye sii ntolu la State House. So, jaŋ ne i ɲanta a loŋ na ko, kuwo le meŋ ye a loŋ ko. Anduŋ i te a moyi la, moo ye loo, waraŋ president ye loo, i taata president je, president ko kaari, tooɲaa la i be n faasaa kaŋ ne. Bari nendiroo bula. Ali nene ka wo moyi le baŋ? Ali nene ka wo moyi le baŋ? Moolu meŋ ka alifaalu neŋ, wolu ka taa ka duŋ na State House, ka president je. N te a moyi la i ye yaamaroo dii a la ɲaama. Waraŋ president la advisor si a bondi video kono ko, president la advisor ka a ye ko, kaari, i be n support kaŋ ne. Tooɲaa lem, bari nendiroo bondi i daa kono. Ali ka wo moyi le? So, ɲinnu ye wo le muta, wo lem banku samboo ti. Ntolu si duŋ wo kono. Ka ali tentu, ka ali jayi, audiolu siyaata le kunuŋ, a kaaɲanta le. Ka a fo ali ye ko Jumaa Mubarak, Ala maŋ maa bee la jumaa jamaa la. Ala maŋ na bankoo n ka meŋ ɲini, meŋ ye a loŋ ko ɲaatotaa, Alamaa Ala ye a dii n na. Bari seetaanoo le be ɲiŋ bankoo kono. Ali ŋa bori seetaanoo la. Meŋ be ke kaŋ ɲiŋ bankoo kono, a nene maŋ ke. Ali ŋa wakili, ŋa na Ala daanoo ke, ŋa na tooɲaa fo. I ye a loŋ misilimoo niŋ Rahmatullah wa barakatuh, Odi Boy for UDP, 100%. Aniŋ ali baadiŋ Alhaji Keba Touray. Yaya Jammeh, niŋ ali hakiloo be a kaŋ 2016, a ye ɲiŋ kulubaliyaa kumoolu fo 2016, a jiita presidentyaa la. A ko Mandinkoolu, m be ali faa la le, ŋa ali saareŋ 9 feet deep, wo koolaa ŋa ali murundi, ali ye taa Mandiŋ, atelu maŋ ke Gambia diŋolu ti, atelu maŋ ke Gambiyankoolu ti. Yaya Jammeh ɲiŋ kulubaliyaa fo jaŋ Gambia bee kono. Wo tumoo wo ye a tara Mamadou Sabally ye kulubaliyaa foloo fo. Ɲiŋ kulubaliyaa le be danna moolu la bankoo kaŋ, niŋ ko ŋa kayiroo soto. Bari ɲiŋ kulubaliyaa, malibaliyaa, m bee le be a denikoo duŋ na jaŋ. Sako saayiŋ, kuwolu be taa kaŋ ɲaameŋ, ali ŋa taa, ali be a loŋ na le ko, wallahi lazim, ali be a loŋ na ali kuŋo jaata ɲaa wo ɲaa, moolu le be jee minnu kuŋo jaata. Yaya Jammeh ɲiŋ fo Mandinkoolu. A ko Mandinkoolu ka a ko fulariŋo. Hani i keebaata, i be a fo joolaariŋo, i be a fo la suruwaariŋo. A ko Mandinkoolu buka a fo ko Mandinkandiŋo. Mandinkoolu ka a fo le ko hani nte kundiŋo. Hani i la keebaariŋo, i ka a fo n na paabiiriŋo, n na meerindiŋo. Ndiŋo comme ka a tandi ko Ala dammaa le warata. Allahu akbar. Ala dammaa le buŋ. Wo koolaa moo bee mu Ala la jondiŋo le ti. Joŋo i ka ndiŋo le laa jee. A ko Mandinkoolu maŋ bo Gambia jaŋ, Yaya Jammeh le ɲiŋ fo. Nuŋ a be i faa la le, nuŋ a be i saareŋ na 2016. Jaloolu wulita ka Yaya Jammeh Mandinkoolu maŋ ke fulaŋo ti. Waati Mamadou Sabally kulubaliyaa foloo tambindi. Yaya Jammeh ye a fo Tallinding. Fo ali hakkiloolu bota wo la? The same. A ka Mandinkoolu faa la le, a be Mandinkoolu saareŋ na le. Kaatu Mandinkoolu maŋ bo jee, wo bula mura Manding. Bari woto Mandinkoolu barakata de. Kaatu Banjuloo, Banjul Mandinka too le. Banjul mu Mandinka too le ti, Banjul. No, a maŋ naa daŋ wo la. Hani ka a fo Joolaalu ye Joolaalu, Mandinka too lem. Ka a fo Fuloolu ye Fuloolu, Mandinka too lem. Ka a fo Sarakuloolu ye Sarankuloolu, Mandinka too lem. Bari Yaya Jammeh maŋ kulu, keebaa kulubali baa, president kulubali baa, malibali baa. A fanaŋ ye a ɲoŋ ke nuŋ Gambia kono jaŋ. Gambiyanoo, ali ka a kari ɲina juuna. Barrow fanaŋ naata a ko, Lawyer Honorable Ousainou Mukuna Darboe, i be faa la le, ŋa naa i la baadee to, ŋa naa i la saŋo to, i la saŋ kenoo ŋa bo jee ŋa taa ŋa i baadee, feŋ feŋ ye a loŋ ko i faata le, wo koolaa ŋa naa m buloo kuu ka bo ka jii mansayaa. Kabiriŋ Barrow ye ɲiŋ fo, Doctor Ismaila Ceesay, a ka a baa ɲiiɲaandi la, m be a fo Doctor Ismaila Ceesay ko, i be i la baa tara diiyaa miŋ na. Gambian diŋolu, m be finti la le ŋa i muta, ŋa i kutu daa kuntu kendeke. We don't care about nothing in this country. Moolu maŋ sila moo la. We don't afraid. Moolu maŋ sila moo la. Wallahi lazim. Moo ti jaŋ moolu silata miŋ na, ite moo loŋ. M be i muta le ŋa i wulidiŋo kuntu. I la ɲiŋ kulubaliyaa kumoolu, maadaama ite ka Gambia la, Gambia motoo i ka miŋ botondi ntelu Gambia diŋolu la tax kodoo mu. I ka i joo miŋ na ntelu Gambia diŋolu la tax kodoo le mu. Fo Barrow le ka i joo. Ite tooɲaa fo la i niŋ Ala ye diyaa. I be faniyaa la, m be feɲoo moromontoŋ na le i siyaa kaŋ. Seeku, fenke, Seeku Sabally. Haa, ŋa la wo le. Kulubaliyaa kaaɲanta. Seeku Mbaalo, kulubaliyaa kaaɲanta. Seeku Mbaalo mu moo kulubali baa le ti. Ite Seeku Mbaalo ko Barrow mu joŋo le ti. Seeku Mbaalo, moolu be feɲoo le debe la. Hey, ali fuleŋo le moolu ti de. Niŋ ali be loo la jaŋ face à face, ŋa ali kutudaalu kuntu, ŋa ali feɲoolu debe, ŋa ali sindaalu feɲoolu kaŋ. Atelu te tara enjoy na ntelu be bataariŋ. Niŋ ali ye a ke m be ali kutudaalu le kuntu la. Ali moo loŋ, nonsense people. Seeku Mbaalo, m be ali stop la le, ŋa ali wo bula toocoo faŋ. Ali ye a miira fo moolu be feeyaa le. Fo muŋ ne be keeriŋ? Atelu nonsense olu. Ali be moolu la economic kodoolu taa la, ali be a bee tiɲaa la. Ali kana naŋ, ali maŋ tooɲaa fo. I ka a miira fo Barrow, wo le ka kodoo bondi ali la poosoo kono ka atelu joo. Nonsense people, good for nothing people. Ali ye a miira fo saayiŋ moolu muŋ ne ke la. M be ali stop la le, ŋa ali muta, ŋa ali toocoo. Atelu nonsense people olu. Muŋ ne be keeriŋ? Fo atelu ye a miira atelu le baa barakata moolu. Ali be moolu la kodoolu suuɲaa la, atelu kinaasoolu. Atelu, hey, look, moolu maŋ sila moo la de. Nte be Gambia jaŋ ne. N maŋ taa anywhere. Atelu maŋ a loŋ. Atelu maŋ a loŋ. Ama Jite nonsense. Ama Jite muŋ ne fo jaŋ? A ye muŋ ne fo Fatoumata Bah Barrow ye jaŋ? Ka a fo a ye ŋa feere jawo, feere jawo landi. M be i taa landi la jee le. Sadio Mballow niŋ Fatoumata Bah Barrow teema, fo Ama Jite le moo fo jee. Wo Ama Jite kiliŋo ye moolu use, Pride tribe o neŋ, a faŋo bota tribe o miŋ kono. Wo Ama Jite kiliŋo ka naa, a be place ɲinoo aniŋ ka Barrow please, ka naa ka nonsense o fo. Hey, m be atelu fondinkewolu londi la le, ali ɲoŋ fondinkewolu le mu ntelu ti de. Moolu te nonsense o taa la le kotenke anymore. Why? Seeku Mballow wolu juubee, ɲiŋ nonsense people wolu juubee. Moolu juubee, kabiriŋ i dindiŋ, i be polisiyaa la, fo i tiyolu koyita, i be polisiyaa la, koridaa kendoo faŋo te i bulu, i be luwaasoolu la, ali maŋ bala feŋ ye, soojaroolu, i be luwaasoolu la, ali maŋ bala feŋ ye. Atelu mu moo jawu baalu le ti, teachersoolu the same, nurseolu the same, mennu ye a loŋ ko wolu le mu bankoo la caaboo ti. Wolu maŋ joo kendoo soto. Bari Gambian diŋolu, muŋ ne be keeriŋ? Fo ɲiŋ Barrow le ka i joo, fo ntelu le ka i joo? Ite finti la i ye tooɲaa fo, niŋ i maŋ tooɲaa fo, itelu faŋolu le in general ye finti naŋ i ye tooɲaa fo, i la statement o ye a baayi. I la statement o ye miŋ fo ye a reject. Seeku Mballow ye miŋ fo a ye a reject. Ama Jite ye miŋ fo a ye a reject. Ismaila Ceesay ye miŋ fo a ye a reject, ye a moromonto, ye feɲoolu taa, ye a debe, ye sii a kaŋ. Atelu be moolu la bankoo la kodoo bee tiɲaa la, nonsense people o, good for nothing people o. Ali ɲoŋ fondinkewolu le mu ntelu ti. Fo ali ye a miira atelu le baa barakata moolu ti, fo ali baa wolu. Hey, look. Niŋ i ko moolu ye lasiloo fo, moo jamaa te i la lasiloo fo la de. Ali no kulubaliyaa bula, kaaɲanta le. Ali be moolu la kodoo tiɲaa la, ali be wuliyaa fo la. I ka a miira ko fo atelu bi jee le puru Barrow dammaa ye. Ite ko ite mu minister ti. Ite ko ite mu president advisor ti. Ite ko ite mu so-called NPP supporter ti. NPP diŋolu miŋ ko ite faŋo maŋ tara NPP. Kuma tigi i maŋ miŋ fo President Barrow. Bii i ka naa i ko i ka President Barrow defend. Ali kulubaliyaa bula. Kulubaliyaa kaaɲanta, m be ali feɲoolu le debe la. Ali ye a loŋ ko tooɲaa la ŋa ali feɲoolu le debe. The kumbak. Muŋ ne be keeriŋ? Muŋ ne be keeriŋ? Ali la ɲiŋ nonsense olu. Ali ye a miira, hey, ali la ɲiŋ nonsense olu. Ali ka ali faŋo big man niyandi jaŋ. M be ali feɲoolu le debe la. Look, m be ali feɲoolu le debe la. Very serious. Ka a fo ko haa, atelu maŋ a loŋ ne faŋ. Niŋ ŋa laa, n ka laa ɲaameŋ, niŋ n wulita n ka wuli ɲaameŋ, niŋ stress o le ka wuli kotenke. Niŋ ŋa laa, n ka laa ɲaameŋ, niŋ n wulita, niŋ stress o le ka wuli kotenke Gambia kuwo to. Look, I don't give a damn. N maŋ care. N keta miŋ na wo le mu Ala dammaa ti. Ɲiŋ nonsense o ɲanta stop la Gambia kono jaŋ. Nuŋ nte Debina, ite Ismaila Ceesay, ite Seeku Mballow, ite Amat Jite, ite Mamat Sabally, ali bee be a regret la. Wallahi al-azim. Fo ɲiŋ siifaa ka fee Gambia kono. Foɲo siifaa ka fee Gambia kono. Ali bee bi naa regret la le. Ali bee bi naa regret la le. Nuŋ niŋ ali ye a regret, ali be ali buloo pudondi la le. Bari naŋ yek. Cum. Tu fo. Good for nothing people. Atelu te feŋ ti. Ali bi jee ali be moolu faa la wuliyaa fo la on social media. Ali ka jumaa defense ɲiŋ kumakaŋo to? Wo Yaya Jammeh kiliŋo atelu le ye a defense. Ɲiŋ Barrow kiliŋo fanaŋ atelu le ye a defense. Yaya Jammeh fele a feɲoo moromonto, a be siiriŋ Guinée Équatoriale, atelu fele siiriŋ Gambia kono jaŋ. Nuŋ atelu kiliŋo le ye Yaya Jammeh dundi problemoo kono. Atelu moo barakantandiŋolu, atelu maŋ feŋ nafaa. Ali maŋ kutu teyi, ali be bankoo la kodoo, atelu ka ŋaaɲaa wo le. Atelu te feŋ ti, atelu miŋ ka ali la foroyaa le waafi. Ali ka moolu kamfandi le de. Bari niŋ ali ye moolu kamfandi, ali ye moolu kamfandi, fo banku diŋolu kamfaata. Ali be a je la, ali la motoo be tambi la, i be a stop la, i be ali jindi la, i ye ali buudaalu kandindi kendeke, i ye ali bula ali ye taa. Atelu le sii. Niŋ a baayata ali wuloo bula, ali ye a toolaŋ na. Moolu kana futa, moolu futata naŋ wolu to. Wo pointoo ka bo bii la, wo layinoo roolita le. Wo layinoo safeeta le. Ali ye nonsense olu fo. Atelu maŋ a loŋ. Ntelu la kuŋolu jaata ali ti. Muŋ ne be keeriŋ? Ali be moolu la bankoo bee tiɲaa la, aniŋ wuliyaa fo la. Ali be moolu la bankoo bee tiɲaa la, aniŋ ali la own selfish interest la. Niŋ moo bee la own selfish interest juubee, Gambia be ke la ɲaadii? Gambia te tuuneŋ na. Wo million millionolu le. Wo billionolu le. Bari moolu be kuu ke la ali. Atelu maŋ a loŋ, ntelu la kuŋolu jaata ali. Wallahi al-azim, ntelu la kuŋolu jaata ali. Ali ka ali faŋolu le dofu dofundi. Ali be a loŋ ntelu la kuŋolu jaata ali ti. Ka atelu faŋolu kuŋolu maŋ jaa. Ali ka ɲiŋ soojaroolu miŋ je, poliisoolu miŋ je, wo le ye a tinna ali ka ali faŋolu kuŋolu jandi. Comme ali ka a je ko power is belongs to Barrow, something like that, not people but Barrow. That's lie. That statement lie. No, wo nte tooɲaa ti. Ali wo underline. Moo faata nte Gambia ti, moo baata nte Gambia ti de. M bee le denta Gambia la. An kabi. Ale mu Suleiman Kamara, Ala maa tiloo toomaa kayiroo siyaa la. I also double as media and communication secretary of NPP. Yoo, n ka m be Momodou Sabally le la kumoolu lamoyi kaŋ, about myself. Ko, ŋa a moyi ka ko, m maŋ karaŋ, m maŋ a loŋ, ntolu maŋ mansakunda taaɲaa loŋ, Barrow ɲanta m bayi la patiyo kono le, and all those things, you know. So, which are just told government is storm in the teacup. Mais meŋ fanaŋ Momodou Sabally, wo le ɲiŋ ti ko, yes, maybe m maŋ karaŋ, wo n karanta, you know, m be wo tu la moolu le bulu, bari ate le ko he is the pen of the Gambia. Pen of the Gambia, a la bukoolu hayi naŋ fayiriŋ Fuladu Publishers, you know, opposite MDI. Feŋ maŋ tara jee fo poemoolu, you know, about Yaya Jammeh poems, you know. So, niŋ ŋa a miira hadamadiŋo meŋ karanta de, karaŋo nafaa meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko i si baluu noo fayi. But somebody who is living on handout, n na dindiŋolu mennu be asylum kampoolu to, niŋ i ye, a ye fantiliitiyaa ke, a ye kuulumbaliyaa ke, president wala a ye kuma baalu fo, you know, i ye kodoo kii a ye naa. So, moo te baluu, i te baluu noo la wo la, Momodou Sabally. You are too young pour ka baluu wo ɲaa. Niŋ ite le mu pen of the Gambia, ite fansuŋ consultancy ye le. Wo maŋ ɲaŋ na i bali la politics la. You can do your politics, you know. But saayiŋ ite ko karanta, you are the pen of the Gambia. Ite maŋ tara baluu kaŋ feŋ na fo sadaa at this age. At this age, ite maŋ tara baluu kaŋ feŋ na fo sadaa. Fine. Niŋ i ye i bayi, i ko kana dookuwo ke Gambia because of i faŋo jikoo kaŋ. Then, woto, feŋ maŋ ɲaŋ na i bali la, you know, pour i ye taa dookuwo ɲini. You should be able to find job for yourself, you know, or you should be able to create employment opportunity for yourself so that, you know, you can put the food on the table. But at this age, ite maŋ tara feŋ to, ite daajikoo nte feŋ ti, ka moolu neŋ ne, ka Mandinkoolu neŋ, ka bula moolu la, ka kuma baalu fo, wo te i samba la dulaa to, n dookee. That's not going to take you anywhere. Niŋ penoo, pen, you are the pen of the Gambia. Pen of the Gambia, ite ɲanta baluu noo la le. Why should you wait for, niŋ i ye i muta, you know, dindiŋolu ye kodoo kafu ɲoo kaŋ, i ka 300 euro meŋ dii wolu la, or some of them, i ka kodindiŋ dii i la, you know, pour at least, you know, i si settle noo tubaabuduu kono. Wolu ka wo kodoo le kuntu, i ka wo kii ite ye naŋ, you know. Ite ko ka i baluu wo la, yet ite ka a fo moolu ye ko i maŋ karaŋ. Well, mennu karanta ŋa wolu je le de. Moolu taata, biriŋ i taata America, you know, i ye i kii course foloo meŋ na, you know, muŋ na i ye a fali, i ye a miira moolu maŋ wo loŋ. Your first course, i ye meŋ fali, meŋ ye a loŋ ko it's so difficult that, you know, i ye a loŋ ko i te a ke noo la. And people have to appeal, you know, pour i ye different course ke. So I think, you know, people like, you know, should get shut up. Ite la kuwo be bankoo kaŋ ɲaameŋ. At this age, i ye ite baŋ noo, i ka President Barrow meŋ tooɲaa, i be a fo la President Barrow, a niŋ a la kerenkafoo. Well, President Barrow taata tubaabu dulaa, a naata, he was able to set up his own business. A la business o ɲiŋ a ka moolu employ a kono, a ye feŋ soto a kuwo kono. Haa. I ko wo niŋ a la kerenkafoo, janniŋ President Barrow be ke la president o ti, a ye kuu ke noo a faŋ ye. Bari comme pour ite ka a fo moolu ye ko kerenkafoo, that's just laughable. Ite la dindiŋyaa be temboo meŋ to, ite faŋo le siita Gambia bee kono jaŋ number one. I ye i ɲininkaa commissioner to, a very competent and commissioner meŋ ye a loŋ ko is full of credible people, wo le ye ite investigate, i ko ite maŋ jaŋ na dookuwo ke la bankoo kaŋ for the rest of your life. Haa. Ka jamaa la dookuwo ke bankoo kaŋ, i ko ite maŋ jaŋ na ke la for the rest of your life. Muŋ ne ye wo tinna? Ite la sunkaɲaayaa. Biriŋ President Barrow be dookuwo la ka a la business o set up, ite, you are running on the banks. Pension la kodoo, Social Security and Housing Finance Corporation. Dulaalu to taariŋ, ka kodoolu taa jee. Commissioner to, i faŋo le siita Gambia bee ɲaato jaŋ. Mamadou Sabally naata maloo, ite you have an iota of maloo i baloo kono, ite maŋ ɲaŋ na diyaamu la Gambia. Or much more, ite ko ka political party wo le sell. Come on, man. Are you living on this planet? Naata ite mu moolu ti. Moolu ka meŋ fo teŋ, ali bee ye a loŋ ne. Ali la NPP-nkoolu le, ali la politicienolu le, Barrow ye i bee dump. A ye moo kutoolu naa fee, ali te haaɲi la ɲiŋ fo la. Niŋ ali ye a fo moolu ye jele ali la. Ɲiŋ ne ye a saabu, ali be baramaliŋ bari ali be muɲala la le. Jawu ye n juuje, wo le keta ali la. Niŋ ali diyaamuta moolu ye jele ali la. Ali la politicienolu le, ali la doolu naata le, i siita fo i bataata, i koriita, i ye i la bagaasoolu paaki i taata. Baye Sankareh ɲolu be wo le kono. Salifou Kebbo Barrow ɲolu be wo le kono. Barrow ye moo kutoolu naa fee. N ko ali la politicienolu le before 2021, i le. Ali ye a loŋ ne, n bee ye a loŋ ne. I ye ali bee dump. I jututa ali bee la. Bii ali a jiibee, niŋ i lafita palaasi importandiŋolu dii la, i ka a dii doolu la, i ye alitelu bee tu jee. NPP la politicienolu le, NPP la keebaa nennaalu le, NPP la platform siilaalu le, NPP la TV and media le, NPP la politicienolu le, former député le, mennu ye UDP jamfaa, i le, Barrow ye i bee fayi embassy to. A maŋ suulee i la kotenke. I ye a la kulloo loŋ ne. Niŋ i siita Gambia, i ye a tenkereŋ. A be i paaki la le, a ye i fayi embassy to. A be i fayi la bankoolu to. Meŋ ye a loŋ ko Gambian kaŋo faŋo i te a moyi la jee. Keebaa meŋ ye a loŋ ko problemoo be siyaariŋ a kuŋo to, wo si kaŋo karaŋ noo. Wo te kaŋo karaŋ na noo. Wo le ye a saabu niŋ moo wo moo maŋ i hakkili tu Barrow la taaɲaa la, Barrow be moo jamaa le tuuneendi la dinkoo kono. End of the day, ate la career ye baŋ. Ite fanaŋ, i ye a loŋ ate taata le, a dooyaata ɲaa wo ɲaa, Ala ye a maakoyi le fo a futata presidency. Bari ite meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke even simple councillor ti, ite, i ka i so palaasoolu le la. Barrow le ka a jiibee doroŋ, n pareeta le pour ka ke ɲiŋ joŋo ti, i batu ŋa palaasoo dii a la. End of the day, ite ye i faŋ destroy. Barrow la life after presidency, ite be ke la ɲaadii le, ite maŋ a commencer foloo faŋ. Ite la karaŋ maŋ feŋ sii i ma noo, i la experience maŋ feŋ sii i ma noo, niŋ a maŋ ke i la sycophancy yaa le ye feŋ sii i ma. Masiiboo le mu de. Niŋ moo wo moo ye i baadiŋo soto, a sutiyaata Barrow ma, i baadiŋo advice, i baadiŋo rescue. Niŋ kuwo keta, i deyi, i deyi, i deyi. Niŋ i niŋ a be kuyaa la, i niŋ a ye kuyaa wo la. Bari kana soŋ i ye i faŋ destroy, ko i be kuwolu defend la, moo te meŋ defend la noo. Don't defend the undefendable. Kana soŋ a la, i baŋ wo le ke. Bankudiŋolu be daameŋ to, duniyaa le advance ta, moolu le ɲaa yeleta. Meŋ ka ke nuŋ 20 years back, 15 years back, saayiŋ niŋ i ko i be a ke la, a te work la. A maŋ possible, a te work la. Duniyaa le fanenta, duniyaa le advance ta. Moo wo moo ye wo understand, i ka dahaa le. Moo wo moo maŋ wo understand, i be dinka baa le kono. Niŋ moo wo moo maŋ understand ko duniyaa advance ta le, ite ye a miira le ko wo tooleeyaa kuwolu meŋ ka ke nuŋ sanji 10 koomanto, sanji 15 koomanto, kuwolu meŋ ka ke nuŋ moolu ka escape a la, bii niŋ moo wo moo ye a ke, i te escape la, i be tuuneŋ na koloŋ kono le. Niŋ moo wo moo ye i baadiŋ soto, a sutiyaata Barrow ma, i baadiŋo rescue. I baadiŋo rescue. A be mone le soto la jee. Bii Gambia be koleyaa meŋ kono, niŋ i ka i joo karoo 200,000. Mooroo, a te a saabu la i ye ke naafulutiyo ti. Baadiŋolu le be i bala, siiɲoolu le be i bala, musoolu le be i bulu, diŋolu le be i bulu. My friend, janniŋ karoo be faa la, i be jelu le dépense la wo kono? I be jelu le dépense la wo kono, jelu le be tu la jee? I be ke la naafulutiyo ti muntoo le? La ilaha illallah. End of the day, ite be wo domandiŋo meŋ soto kaŋ, i be i faŋ manage kaŋ, a ye a saabu i ye i faŋ dundi dinkoo kono. A maŋ jari a la. Life after Barrow's presidency is very important. Moo bee ye wo calculate, NPP nka wo NPP nka. Ali ye la NPP la former politicianolu, i le. Melu ka sii nuŋ platformoolu to, melu ka kumoolu bee fo, melu ka taa medialu to, bii i lee. Karantaa le mu. NPP n ka wo NPP n ka maŋ karaŋ ɲiŋ na, a tuta ite le buloo kono. Kanja kenseŋo niŋ dankamu kenseŋo niŋ kumabaa foŋ kenseŋo ate moo, ali ye Bai Sankara je le, a taata Gambia le. Biriŋ a duuta i ko i be a ke la chairmanoo le ti, a ko hey, ali kana yap way. Nte bataa meŋ be Taki Barrow la kuwo to naata. Maŋ karaŋ ɲaŋ wo ɲaŋ, bari a ka palaasoo dii doolu la le, wolu fanaŋ te le fisaata wolu ti. A maŋ palaasi dii a la, a maŋ kuu dii a la. Aniŋ Bai Sankara ye bataa meŋ bee taki, Bai Sankara ye kumoo meŋ bee fo. Bai Sankara biriŋ a duuta muŋ ne ke? Ala ye a maakoyi, a la passportoo be a bulu. A ye paaka seeta. Bari kunfili londintaŋolu mennu be Gambia, mennu ye a loŋ ko i be i faŋ expose kaŋ Barrow la, ali ye Mati Sallah je le, Mati Sallah la kuramaki ɲolu le. Mati Sallah la fuuta tampi ɲolu le. Mati Sallah la moolu le. Bii i lee, i la diploma passportolu ye i bee revoke. Saayiŋ i lee, Mati Sallah la moolu le bii, doolu bi jee le fo saayiŋ a ka munta ko i ɲaalu le maata. Fo saayiŋ niŋ wolu be diyaamoo kaŋ, i ka diyaamu le komi Mati Sallah is the president still. Because muŋ ne ye a saabu? I terenta le, kuwolu keta ɲaameŋ na, a ye i tereŋ ne. NPP nkoolu, ali a calculate. Ali le taama a la feŋolu ti de, Ala ka a koo daameŋ to, a buka sara moo la. Ali le taama a la feŋolu ti, Ala ka a koo daameŋ to, a buka sara moo la. Te mansayaa, Ala ka a bondi le unexpectedly. Biriŋ Jammeh be boyi la, a la moolu ka loo le ko Jammeh te boyi la noo, Jammeh te bo la noo presidentyaa la. Moolu ka a fo le ko no, moo te Jammeh win la noo electionoo la. Ɲiŋ ne mu nuŋ sloganoo ti, moo te Jammeh win la noo electionoo la, Jammeh te bo la presidentyaa la, moo te Jammeh win la noo, moo bee believe ta nuŋ wo le la. This was the reality in the Gambia. Moolu bee ko Jammeh te bo la noo. N ko Mati Sallah, i ko Sonko niŋ a la moolu be i faŋ batandi kaŋ. Mati Sallah la moolu le be Sonko nooto see la. Ɲiŋ ne mu sloganoo ti meŋ ka fo nuŋ Senegal. Ala pareeta a la duniyaa bala le. A bee ka ke surprise le ti. Surprise meŋ ye a loŋ ko niŋ Ala maŋ i deemaa, niŋ Ala maŋ i deemaa, a te i wati la. Surprise meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye lanna tamboo ke, niŋ Ala maŋ i deemaa, niŋ Ala ye faliŋo ke, a buka i wati. Alamaa Ala ye m bee tanka wo la.